Thank you.
Ágætu tónleikagestir. Ég heiti Geirþrúður Fanney Bogadóttir og ég deildarstjóri í fórskóladeild tónlistaskóla Reykjanesbæjar. Og fyrir hönd tónlistaskólans býð ég ykkur öll hjartanlega velkomin á þessa tónleika. Hljóðfæra leikararnir sem hér koma fram í dag eru allir nemendur í tónlistaskólanum. Þessi flotti hópur hérna á sviðinu, það eru fórskólanemendur okkar í Akurskóla, í Háaleitiskóla, í Heiðarskóla og Holtaskóla. Og það verða aðrir tónleikar hér á eftir klukkan 6 og þá koma fram fórskólanemendur í hinum þremur grunnskólunum. Þetta er 17. árið sem nemendur á seinna ári í fórskóla tónlistaskólans, það er að segja nemendur í öðrum bekkjum grunnskólana í Reykjanesbæ og lúðrasveitin okkar standa saman að tónleikum. Með réttu er þetta 18. árið. En fyrir ári síðan þurftum við að aflýsa tónleikunum með nokkura klukkustunda fyrirvara í varúðaskyni vegna COVID-19. Og í dag erum við án áheyrenda í sal af sömu ástæðu. En við vonum að þið sem að fylgist með í gegnum streymi njótið vel. Í vetur eru þrjár lúðrasveitir starfandi í skólanum, tónlistaskólanum og þessi sveit hér er skipuð elstu og lengst komnu nemendunum. Lagið sem sveitin lék hér í upphafi heitir Engin eins og þú. Lagið er eftir þá Arnar Inga Ingason og Auðun Lútersson. Og stjórnendur lúðrasveitirnar eru Harpa Jóhannsdóttir og Þorvaldur Halldórsson. Mér langar að nota tækifærið og sýna ykkur krakkar aðeins hljóðfærin í lúðrasveitinni. Og við ætlum að byrja þarna fremst þar sem klarinettin eru. Og við langar svo að fá sjá klarinettið eða til í að lyfta upp klarinettunum. Klarinettin eru tréblásturs hljóðfæri og þarna sjáum við þau svona vel svört með silfurlituðum tökkum. Sumum finnst þetta algjör takk að flækja en þetta er ekkit svo flókið þegar maður er byrjaður að læra á þau. Takk fyrir klarinett og svo erum við með blokkflötu í lúðrasveitinni. Sjáuði flautunennar. Þetta er svo stór og falleg flauta og hún er úr viði, hún er úr tré. Bara eins og tréstafirnir okkar, fallegu viður. Svo erum við með þverflautur. Við viljum að fá að sjá þverflauturnar. Og hver hefði nú trúað því að þverflautur séu tréblástu sljóðfæri? Þær eru greinilega úr málmi. En í gamla daga voru þær bara alltaf búnar til úr tré. Þess vegna eru það tréblástur hljóðfæri. Og það er eitt hljóðfæri í viðbót, takk flautur. Það er eitt hljóðfæri í viðbót, reyndar eru tvö í þessari sveit, sem eru líka tréblástur hljóðfæri. Og það eru saxofónarnir, eigum við að fá að sjá þá. Búnir til úr málmi, en leina á sér. Þeir eru tréblástur hljóðfæri líka. Takk fyrir saxofónar. Og við ætlum aðeins að kíkja á málmblásturs hljóðfærin. Þá eru það trompetarnir. Eru þið til að lyfta hátt upp? Þarna sjáu þið. Sumir eru silfurlitaðir og sumir eru gulllitaðir. En eiga það sameiginlegt samt að þeir eru búnir til úr málmi. Og í okkar lúðrasveit er básúna. Sjáu þið básúna og þarna er hún með sleðan sinn. Sjáu hvað hann getur orðið stór. Skemmtilegt að sjá hana. Hún hefur enga takka, bara sleða. En svo er hljóðfærið þarna við hliðina og það hefur takka. Og sjáuði þessa. Þarna er sko túpan mætt með stóru bjölluna sína og sveru rörin og hún hefur dimmustu tónana. En nú held ég bara að allir séu tilbúnir, er það ekki? Við erum tilbúin bara í fyrsta lagið okkar. Það er uppáhaldslagið okkar oft. Við ætlum að leggja niður öll ásláttarhljóðfærin. Hafa flautuna í hvíldarstöðu því að það er komið að blokklingunum. Ég sagði það áðan, þetta er eiginlega skemmtilegasta lagið okkar. Því að eiginlega kunnum við það þegar við byrjum í öðrum bekk. Því við erum búin að heyra það og allir eru búin að æfa sig svo vel. Útsetninguna gerði Ingi Garðar Ellensson, hann er fyrrum nemandi og kennari við tónlistaskólan og Harpa er stjórnandinn, þið horfið vel á Hörpu, við ætlum að heyra blokklingana, gjörðu þið svo vel.
Takk fyrir þetta var aldeilis glæsileg byrjun hjá ykkur krakkar. En nú ætlum við aðeins að hlusta. Ég ætla nefnilega að segja ykkur það að þetta í sjötta skipti sem við höldum forskólatónleikana hérna í Stapa. Og það ótrúlega gaman að fá tækifæri til að spila í svona fallegum og hljómgóðum sal. Ég gæti nú vel trúað að mörg ykkar ættu bara eftir að vera hérna oft og mörgu sinnum með hljóðfæri að spila. Kannski í rokkljómsveit eða lúðrasveit eða einhvern veginn hljómsveit eða bara ein og sviði. Ég er nú ekki hissa. Við erum sérstaklega stolt af frammistöðu fórskólanemendan okkar sem að hafa lært öll lögin utanbókar fyrir þessa tónleika. Og þar að auki eru þið að æfa ykkur í að koma fram eftir slagi hjá stjórnanda í fyrsta skipti. Og það nú heldur betur kúnst. Og það eru bara búin að vera tvær æfingar með hljómsveitinni. En að þið eru aldeilis að standa ykkur vel. En núna langar mig að biðja ykkur að leggja flöytuna hljóðlega niður. Það komið að mamma Paquita og þá þurfum við engin hljóðfæri. Og mig langar að kynna lagið. Það í útsetningu eftir Inga Garðar. Það heitir Mamma Paquita. Hér stappað og klappað en allir ætla að fara eftir stjórnandanum. Gjörið þið svo vel. Takk fyrir, þetta var aldeilis glæsilegt. Ég vissum að mamma Paquita bara ennþá að dansa á karnivalinu, að heyra svona flottan söng. Takk fyrir. En við eigum alveg eftir að kíkja á slagversljóðfærin í hljómsveitinni. Og við skulum kannski byrja á því að kíkja á trommusettið. Viltu leið okkur að heyra eins í trommusettinu? Ég sjá að það eru margar trommur og líka margir simbalar. Sumir stórir og sumir litlir. Gaman að sjá. En hérna rosalega stórt hljóðfæri sem heitir gong. Og kannski getur þau fengið að heyra í gonginu. Við þekkjum þetta hljóð og við þekkjum líka hljóðið í víbraslappinu. Eigum að fá að sjá víbraslappið. Ótrúlega skemmtilegt. Og það líka svipa. Þarna lengst á endanum eru stóru pákurnar. Kannski getur við fengið að heyra í þeim.
Og hér eru rörklukkurnar. Já, það kennir ýmissa grasa í slagvistdeildinni. Og góðir áheyrendur, í tónlistaskólanum okkar kennt á fjölmörg hljóðfæri og ég vil benda foreldrum þeirra nemenda sem hafa áhuga á því að stunda nám í tónlistaskólanum í þriðja bekk að það hægt að sækja á heimasíðu tónlistaskólans. En það komið að næsta lagi. Við þurfum að taka upp blokkplöturnar og setja þær í hvíldastöðu. Lagið sem við heyrum núna frá Ameríku. Þetta lag sem heitir Litli Indjáninn. Og krakkar þið munið, við þurfum að syngja og við þurfum að spila flauturnar. Við byrjum með flauturnar í hvíldastöðu núna, en fyrst af öllu það indjánarrópið. Eigum við ekki aðeins að leyfa þeim sem að hlusta heima að heyra indjánarrópið? Eigum við að prófa? Hvað segirðu Harpa? Máttu heyrast meira? Þarna kom það og þá erum við tilbúin, litli indjáninn og þið fylgist vel með stjórnandanum. Gjörið þið svo vel. Thank you.
Takk fyrir þennan frábæra flutning á þessu skemmtilega lagi. En núna langar mig að biðja ykkur að leggja flauturnar hljóðlega niður og taka upp ásláttarhljóðfærin. Nú nefnilega komið að næsta lagi sem að heitir Kall satt undir kletti og skrýtna kallinn og huldukonuna. Það spilað á trommur. Getið lyft upp trommunum, þeir sem með trommur. Og það líka spilað á tréstafi. Nú viljum við sjá þá. Og síðast en ekki síst spilað á þríhorn. Þetta verður skemmtilegt að heyra. Lagið eftir Jórunni Viðar, en textan gerði Halldóra B. Björnsson og textin fjallar einmitt skrýtna kallinn með skeggið og huldukonuna og þetta ótrúleg saga. Þið verðið að syngja hátt og snjallt krakkar, fylgjast vel með hörpu og við flytjum Kall satt undir kletti. Krakkar, þetta var aldeilis flott hjá ykkur. Núna langar mig að biðja ykkur að leggja ásláttarhljóðfæri mjög hljóðlega niður. Góðir tónleikagestir, áður en ég kynni síðasta lagið á þessum tónleikum, þá vil ég nota tækifæri og óska ykkur, forskólanemendum, hljómsveitinni og stjórnendum til hamingju með frábæra frammistöðu á þessum tónleikum. Og að sjálfsögðu höldum við svo áfram að vera duglega að æfa okkur heima á flautuna. Alveg þangað til í maí, þá fyrst skilum við flautunni, þannig allir þurfa núna að vera duglegir að æfa sig áfram. Starfsfólki Hljómahallar viljum við þakka alla aðstoð og Kallakór Keflavíkur fær góðar þakkir fyrir að lána okkur pallana sína því að það svo gott að standa á svona upphækunum, gott að sjá vel. Ingigarðar okkar fær sérstaka þakkir fyrir allar flottu útsetningurnar sínar
Og skólastjórarnir okkar, hún Karen aðstoðaskólastjóri sem á tæknimálunum þarna uppi og Haraldur skólastjóri sem með stóru túpuna, þau fá þakki fyrir að leggja okkur alltaf lið. Og síðast en ekki síst vil ég þakka fórskólakennarunum Túni í Háaleiti skóla, Jóninu í Akurskóla, Jelenu í Holtaskóla og hér kemur Sigrún Gróa hlaupandi, hún í Heiðaskóla. Hafi hjartasakir fyrir ykkar framlag og við kveðjum núna með lagi eftir Sigvalda Kaldalóns. Sigvaldi Kaldalóns var læknir og hann starfaði á Suðurnesjum árabil fyrir mörgum árum síðan, fyrir langa löngu síðan. Hann bjóð þá í Grindavík í 16 ár og okkur finnst við alltaf eiga svolítið mikið í honum vegna hans hann átti heim í Grindavík og svona Suðurnesja maður. Og hann bjóði einmitt til lagið Suðurnesja menn en ljóðið gerði Grímur Thomsen. Við kveðjum með þessu lagi, hafi hjartans þökk fyrir áheyrnina og Harpa, þú tekur við stjórninni.
Ágætu tónleikagestir. Ég heiti Geirþrúður Fanney Bóadóttir og ég deildarstjóri Forskóladeildar Tónlistarskóla Reykjanesbæjar. Og fyrir hönd tónlistarskólans býð ég ykkur hjartanlega velkomin á þessa stór tónleika. Hljóðfæraleikararnir sem koma hér fram í dag eru allir nemendur í tónlistarskólanum. Og þessi flotti hópur hérna á sviðinu eru forskólanemendurnir okkar í Myllubakka, Njarðvíkur og Stapaskóla. Það voru aðrir tónleikar hérna áðan klukkan 5 þar sem framkomu forskólanemendur í hinum grunnskólunum fjórum. Þetta 17. árið sem nemendur á seinna ári í forskóla tónlistarskólans, það að segja nemendur í öðrum bekkjum í grunnskólum í Reykjanesbæ og lúðrasveitin okkar standa saman að tónleikum. Reyndar þetta 18. árið vegna þess að fyrir ári síðan þurftum við að aflýsa tónleikum með nokkra klukkustunda fyrirvara í varúðarskyni út af COVID. Og í dag erum við hér án áheyrenda í sal af sömu ástæði. Við vonum að þið sem að heima eruð og fylgist með okkur í gegnum streymi njóti samt vel. Í vetur eru þrjár lúðrasveitir starfandi í tónlistarskólanum og þessi sveit sem var að spila fyrir okkur hér áðan eru elstu og lengst komnu nemendurnir. Lagið sem að sveitin lék hér í upphafi heitir Engin eins og þú og lagið eftir þá Arnar Inga Ingason og Auðun Lútersson. Stjórnandi lúðrasveitarinnar Harpa Jóhannsdóttir og aðstoðarstjórnandi Þorvaldur Halldórsson. Mig langar krakkar að nota tækifærið og sýna ykkur hljóðfærin sem eru í lúðrasveitin og við ætlum að byrja á því að byrja klarinettin að lyfta upp, svo við fáum að sjá þau. Þarna sjáum við klarinettin og þau eru treblásturshljóðfæri, ótrúlega falleg, úr svörtum viði með silfurtökkum og hafa líka svo mjúkan og fallegan tón. Takk, klarinett. Síðan erum við með tréhljóðfæri sem að heitir blokkflauta og við könnumst nú vel við það. En þessi flauta bara mun stærri en flautan okkar. Sjáum við hvað hún falleg. Úr tré, búin til úr tré og þess vegna hún svona brún og falleg. Takk fyrir að lyfta þessu upp fyrir okkur. Og við förum yfir í þverflauturnar. Þannig eru þær. Og sumir segja, það getur ekki verið að þetta sé tréblásturshljóðfæri. Þær eru búnar til úr silfri. En í gamla daga voru þær bara alltaf búnar til úr tré. Og þess vegna segjum við að þær séu tréblásturshljóðfæri. Fyrir aftan í næstu röð, þar eru tvö hljóðfæri sem eru tréblásturshljóðfæri en eru samt búin til úr, mér sýnist bara skýra gulli. Getur við fengið að sjá saxofónana? Þarna eru þeir tréblásturshljóðfæri þó þeir séu búnir til úr málmi. Og fyrst ég nefndi málm, þá skulum við kíkja aðeins á málmblásturshljóðfærin. Þar eru með björtustu tónana trompetarnir. Megum við fá að sjá þá? Þarna sjáum við. Þeir eru ekki allir eins á litin. Sumir eru kannski silfurlitaðir á meðan að aðrir eru gulllitaðir en allir búnir til úr málmi og eru minnstir í þessari fjölskyldu. Þess vegna hafa þeir svo bjarta tóna. Og takk, trompetar. Við förum yfir á eina hljóðfærið sem hefur sleða. Sjáuði básúnuna með sleðan sinn. Þarna hún hefur enga takka. En hljóðfæri við hliðina, það hefur takka. Þetta stærsta hljóðfærið í málmblásturdeildinni. Þetta túpan, aldeilis glæsileg, með dimma tóna af því hún svo stór, með stóru bjölluna sína og sveru rörin. En ekki bara allir búin að koma sér vel fyrir? Sjá allir vel. Og þá bara komið að fyrsta lagin okkar. Það uppáhaldslagið okkar. Við verðum að leggja niður áslátt á hljóðfærin og setja flauturnar í hvíldarstöðu. Þegar að flauturnar eru komnar í hvíldarstöðu, þá erum við tilbúin að fara á stað. Í lagi sem okkur finnst eiginlega bara skemmtilegasta lagið. Alltaf, ár eftir ár eftir ár.
Það heiti Blokklingarnir og hann Ingi Garðar Ellensson sem einu sinni var að læra hér í tónlistaskólanum á Básúnu. Hann var líka og líka tónlistakennir og hann kendi hjá okkur og hann útsetti þetta lag svo skemmtilega fyrir Lúðrasveit og Forskóla. Blokklingarnir, allir horfa vel á hörpu, gjöriðu svo vel. Þetta var nú aldeilis glæsilegt hjá ykkur krakkar. Gaman að starta tónleikunum með svona flottum blokklingum. Þetta í sjötta skipti sem við höldum forskólatónleikana hér í Stapa og það mjög gaman að fá tækifæri til að spila í svona fallegum og hljómgóðum sal. Og ég þið nú ekki hissa þó einhvert ykkar og jafnvel bara mörg ættu eftir að stíga hér á svið með hljóðfæri í hendi eða sitja við hljóðfæri. Einhvern tímann í framtíðinni. Hver veit? Við erum sérstaklega stolt af frammistöðu forskólanemendana sem hafa lært öll lögin fyrir þessa tónleika utan bókar. Þar að auki eru þeir að æfa sig að koma fram undir stjórn hljómsveitarstjóra í fyrsta skipti og það bara heilmikil kúnst að fara eftir öllu sem að hljómsveitarstjórinn segir. Og vel á minnst, það eru bara búin að vera tvær æfingar með hljómsveitinni. Þannig að þetta eru sannarlega duglegir krakkar í þessum hópi. En nú vil ég biðja ykkur að leggja flauturnar hljóðlega niður. Við ætlum nefnilega að syngja, klappa og stappa í næsta lagi. Það lag heitir Mamma Paquita. Og nú ætla ég að biðja ykkur að horfa vel á hörpu. Enginn þarf að vera með hljóðfæri. Og... þið tilbúin? Já. Horfum vel á hörpu. Mamma Paquita, gjörðu svo vel. Bye.
Skemmtilegt hjá ykkur krakkar. Nú held ég að mamma Paquita sé að dansa á karnivalinu þegar hún heyri svona flottan söng. Við ætlum að hafa alveg hljóð á bekkjunum og ég ætla að segja við ykkur að við eigum nefnilega eftir að kíkja á slagveisljóðfærin. Og núna skulum við byrja þarna út á endanum þar sem eru tvær stórar pákur. Fáum aðeins að heyra í þeim. Við þekkjum þetta hljóð, krakkar, við erum búin að hlusta á þær en gaman að sjá þær. Svo það trommusettið. Í trommusettin eru alls konar trommur, sumar stórar, sumar litlar og fullt af simpulum, stórum og litlum. En hérna risastórt gong. Getum við fengið að heyra í gonginu? Dásamlegt og svo ætlum við að fá að heyra í víbraslappi. Skemmtilegt og það líka svipa þarna á borðinu. Og þá ætlum við að fá að heyra lokum í rörklukkunum stóru sem eru hérna. Þetta alveg dásamlegt. Núna ætlum við að taka upp blokkflöturnar og setja í hvíldastöðu. Það komið að næsta lagi, það frá Ameríku. Það heitir Litli Indjáninn og Ingi Garðar gerði þessa flottu útsetningu fyrir okkur og krakkar þið muni hvernig þetta Við þurfum að syngja og spila en alls ekki gleyma indjánarrópinu. Ættu við kannski aðeins að æfa það? Getum við fengið að heyra eitt indjánarróp? Þetta ekki bara vel gert, Harpa? Ef ekki bara láta vaða? Það litli indjáninn. Gjörðu svo vel að horfa vel á hljómsveitarstjóran.
Takk, takk kærlega fyrir flottan söng og flottan flutning á þessu skemmtilega lagi. Ég ætla að byrja alla að hafa alveg hljóð á böllunum og hlusta vegna þess að nú ætla ég að byrja ykkur að leggja flauturnar hljóðlega niður og taka upp ásláttarhljóðfæri. Hafiði flauturnar á milli fótana svo þær rúlli ekki til og frá. Jæja, nú ætlum ég að fá að segja hvað næsta lag Það nefnilega lagið Kall satt undir kletti. Kall satt undir kletti eftir hana Jórunni Viðar. Og það var Halldóra B. Björnsson sem að gerði hana skemmtilega texta skrýtna kallinn og huldukonuna. Og þessi saga alveg ótrúleg. Hvað varð þau? Gufuðu þau bara upp? Þið verðið að syngja hátt og snjallt krakkar á eftir svo við heyrum söguna vel en áður við byrjum þá langar mig að sýna hljóðfærin sem þið eru með. Sumir eru með trommur. Eigum að fá að sjá hverjir eru með trommur. Takk fyrir. Sumir eru með þríhorn. Takk fyrir og sumir eru með tréstafi. Þetta verður skemmtilegt. Allir horfa á stjórnandan. Við fáum að heyra Kall satt undir kletti. Fyrir, þetta var aldeilis glæsilegt. Góðir tónleikagestir, áður ég kynni seinasta lagi á þessum tónleikum, þá vil ég nota tækifærið og óska ykkur krakkar til hamingju með frábæra frammistöðu á þessum tónleikum og hljómsveitinni og stjórnendum hennar. Að sjálfsögðu höldum við áfram að vera duglega að æfa okkur. Nú fáum við ný lög og það verður spennandi að fara að spila ný lög. Og við höldum áfram að spila á blokklutuna alveg þangað til að skólinn búin. Ótrúlega skemmtilegt. En við þurfum að þakka fleirum. Við þurfum að þakka starfsorkinu hérna í Hljómahöll
fyrir þeirra aðstoð og Karlakór Keflavíkur sem lánaði okkur pallana sem að þið standið á hérna. Og Ingigarðar okkar, hann fær sérstaka þakkir fyrir allar flottu útsetningarnar. Skólastjórarnir okkar, hann Haraldur sem spilar á túpuna og hún Karin sem á tæknimálunum þarna upp á svölum, þau fá sérstaka þakkir fyrir að vera alltaf boðin og búin að stökkva til og liðsinn okkur. Og síðast en ekki síst, þá það kennararnir, fórskólakennararnir, það hún Túni. Hún fórskólakennari í Millubakka og það hún Birtarós sem í Stapaskóla. Hafi hjartans þakkir. Ég ætla að byrja ykkur að leggja hljóðfærin hljóðlega niður. Takk, það nefnilega komið að síðasta laginu. Allir eru tilbúnir. Síðasta lagi sem við ætlum að kveðja með eftir Suðurnesjamann. Það eftir hann Sigvalda Kaldalóns og Sigvaldi Kaldalóns, hann var læknir og átti heima lengi í Grindavík. Hann var líka tónskáld og hann gerði flotta lagið sem við ætlum að syngja og Grímur Thomsen gerði textan og þá vita nú allir að þetta á Sprengisandi. Nú ætlum við að syngja fallega krakkar. Fylgistu vel með stjórnandanum og takk fyrir áheyrnina þeir sem heima sitið.